17. Etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 18.